Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla sesuai dengan cadangan kita untuk meneruskan pengajian kita dengan kitab wasiatku terhadap ahli keluargaku ketika hidupku dan setelah wafatku. Untuk wasiat yang kedua. Wasiat yang pertama, Islam adalah agama yang hak. Tidak ada agama yang hak, yang benar hari ini kecuali agama Islam yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wasiat yang kedua pada hari ini adalah murnikan tauhidmu. Memurnikan tauhid. Kita baca. Sila lihat halaman 41 hingga 45. 41, 42, 43, 44, 45. 5 muka surat saja. Yang dalam 1 jam ini kita akan bahas secara tuntas, secara menyeluruh. Sebab tabiat wasiat biasanya ringkas tetapi padat. Ini yang akan kita pesankan, wasiatkan kepada anak cucu sekarang dan setelah kita wafat. Cuma kita sebagai orang yang berwasiat mesti fahamlah apa yang kita hendak wasiatkan. Itu sebabnya Uday ajak kita semua memahami betul atau tidak apa yang Uday tulis ini. Okey, wasiat yang kedua, murnikan tauhid. Perkara yang paling mustahak untuk kita ketahui, ini dia. Yang Ustaz tulis dengan bold. Perkara paling utama dalam Islam. Ustaz ulang. Perkara yang paling utama dalam Islam mengatasi semua perkara adalah tauhid. Yakni mengesahkan Allah. Tanpa tauhid segala-galanya binasa. Tanpa tauhid, ketiadaan tauhid, semuanya akan binasa. Itulah sebabnya tugas utama para rasul. Itu sebabnya tugas pertama dan utama semua rasul yang diutus oleh Allah setiap zaman adalah supaya mereka menyuruh umatnya masing-masing agar mentauhidkan Allah.
Okey. Mungkin ada yang tanya, sampai di mana kebenaran statement dan kenyataan Uday itu? Okey. Mari kita kaji. Apa kata Allah? Ini bukan kata Rasul, bukan kata Uday, kata Allah. Apa kata Rasul? Dalil-dalil dan hujah-hujahnya tentang betapa pentingnya kemurnian tauhid. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surat Al-Anbiya ayat yang ke-25, apa kata Allah? A'udzubillahi minasyaitonir rajim. وَمَا أَرْسَلْنَا مِن قَبْلِكَ مِن رَّسُولٍ إِلَّا نُوحِي إِلَيْهِ أَنَّهُ لَا إِلَٰهَ إِلَّا أَنَا فَاعْبُدُونِ. Surat Al-Anbiya ayat 25. Coba kita fahami maknanya. Dan kami tidak mengutus seorang rasul pun sebelum kamu, wahai Muhammad, melainkan kami wahyukan kepadanya, rasul-rasul tersebut, bahwasanya tidak ada Tuhan yang hak melainkan Allah. Maka sembahlah olehmu sekalian akan aku, kata Allah. Semua rasul mendapat arahan yang sama agar menyampaikan kepada umat masing-masing bahwa tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah. Aku di sini kembali kepada Allah. Okey, tak cukup satu. Ayat yang kedua. Ayat ini sangat sering kita baca, minima 17 kali dalam sehari. Sebab ia tertera di dalam surat Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya kepada Engkau kami menyembah, beribadah, dan hanya kepada Engkau kami memohon, kami berdoa. Sahabat Nabi yang bernama Abdullah bin Mas'ud pernah berkata, kalau induk Al-Quran terletak pada surat Al-Fatihah, itu sebabnya Al-Fatihah dipanggil Ummul Kitab, Ummul Quran, maknanya induk Quran. Dan kata beliau, sebagai salah seorang sahabat Nabi yang paling pakar selain Abdullah ibnu Abbas, kalau surat Al-Fatihah itu inti Al-Quran, maka inti surat Al-Fatihah pula adalah Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Lihat, menunjukkan betapa hebatnya kandungan yang terdapat dalam ayat tersebut. Itu sebabnya Imam Ibnul Qayyim ketika menafsirkan ayat yang satu ini, ayat 5 surat Al-Fatihah, beliau tulis sampai 3 jilid kitab setebal ini. 3 jilid, 3 volume. Dilihat dari segala angle.
Oh, kurang lagi ayat itu. Tambah dengan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam yang derajatnya sahih, riwayat Abu Daud dan Al-Hakim. Hadis ini sangat familiar, sangat sering kita dengar. Apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam? Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah. Barang siapa yang ucapannya terakhir sebelum mati kalimat la ilaha illallah, yang artinya tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah, maka dia masuk syurga. Maka dia masuk syurga. Kalimat apa? La ilaha illallah. Apa makna la ilaha illallah? Tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah. Ini yang kita maksudkan tauhid. Ditambah lagi oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dari senarai zikir yang ribuan banyaknya, tidak ada yang boleh mengatasi fadilat dan kelebihan la ilaha illallah. Apa kata Nabi? Afdalu zikri la ilaha illallah. Sebaik-baik zikir adalah la ilaha illallah. Seorang sahabat pernah bertanya, "Ya Rasulullah, kalau kita baca sekali saja la ilaha illallah, boleh membawa kesan masuk syurga? Bagaimana kalau la ilaha illallah itu diucap berkali-kali?" Nabi jawab, "Semakin hebatlah orang tersebut. Sekali saja menjamin dia masuk syurga, apalagi dia baca berkali-kali." Itu sebabnya begitu Ustaz mendapati hadis tersebut, Ustaz mula mengamalkan sekarang ini. Habis salat, bukan seperti dulu-dulu. Itu buat juga, tapi selingi. Bacaan dalam atau setelah salat sebagai wirid, Subhanallah 25, Alhamdulillah 25, Allahu Akbar 25, dan La ilaha illallah 25. Kita biasa mengamalkan 33, Subhanallah 33, Alhamdulillah 33, Allahu Akbar. Diakhiri dengan La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Kata Nabi, siapa mengamalkan itu, Allah akan hapus dosanya walau sebanyak buih di laut. Tetapi ingat, wirid setelah ibadah salat bukan hanya itu. Semalam kita ada sebut, boleh dibaca 10 kali, 10 kali, 10 kali. Boleh juga dibaca 11 kali, 11 kali, 11 kali. Dan menurut hadis riwayat Imam At-Tirmidzi dan An-Nasa'i, baca juga, boleh juga sesekali baca Subhanallah 25 kali. Alhamdulillah 25 kali. Allahu Akbar 25 kali. Dan ada tambahannya, La ilaha illallah 25 kali. Mungkin ada di dalam buku ini. Atau dalam buku yang sedang dicetak. Iaitu wirid setelah salat fardu. Mengapa Ustaz pilih kadang-kadang dengan hadis ini 25, 25, 25?
Karena peranan la ilaha illallah sangat hebat, sangat hebat. Okey, kita teruskan dengan penjelasan berikut. Sekarang pencerahan. Lihat muka surat 43. Perkara paling penting dalam Islam adalah tauhid. Apa maksudnya? Yaitu mengesahkan Allah tanpa sedikit pun berbuat syirik. Tanpa sedikit pun berbuat syirik. Apakah syirik besar atau syirik kecil? Yaitu mempersekutukan Allah dengan apa dan siapa pun juga. Lihat kembali kitab Akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah jilid 1. Pada bahagian akhir, Ustaz ada tulis syirik terbagi dua. Syirik besar dan syirik kecil. Syirik besar ada 8 macam. Dan syirik kecil ada beberapa macam. Tolong baca kitab tersebut. Syirik besar yang 8 ini antara lain syirkut doa, yaitu berdoa memohon kepada selain Allah. Pada wali ke, kepada nabi ke, kepada malaikat ke, syirik. Dan itu syirik besar. Syirkut doa. Mengapa doa boleh membawa kepada syirik? Jawabnya senang saja. Karena doa termasuk ibadat. Ibadat tidak boleh ditujukan kecuali hanya kepada Allah. Nah sekarang ditujukan kepada Nabi. Ditujukan kepada Nabi Khidir. Ditujukan kepada Syekh Abdul Qadir Jailani. Ditujukan kepada penunggu-penunggu tertentu. Syirik. Ada namanya syirik sifat. Yang mengetahui perkara gaib masa yang akan datang. Hanya Allah. Ustaz dah jawab semalam. Gaib terbagi dua. Gaib hakiki dan gaib idhafi. Gaib idhafi hanya diketahui oleh Rasul atau Nabi. Sebab mereka mendapat wahyu. Sebab itu apabila kita percaya dengan ramalan bomo, ramalan dukun, hatta ramalan orang-orang tertentu hari ini, bila makan atau suntik vaksin hari ini, 2 tahun akan datang mati. 2024, 3 tahun lagi akan keluar Dajjal. Kalau kita percaya, itu namanya syirkus sifat. Yang cakap itu tu Nabi ke? Padahal dalam Al-Quran disebut, manirtada min rasul. Kami hanya akan beritahu beberapa perkara gaib, perkara future. Ialah dari kalangan orang-orang yang kami redai dari kalangan rasul. Rasul, yes. Tapi nak menentukan bila kiamat, nak menentukan ini dan itu, padahal itu perkara future, syirik. Oh, minta maaf. Kita dah bahas lama dah dulu. Untuk ulang kaji, silakan. Lihat buku Akidah jilid 1 pada bahagian akhir, iaitu tentang pembahagian syirik. Nah, contoh syirik kecil pula riya. Kita beribadat bukan karena Allah semata-mata, tapi karena seseorang yang kita segani atau karena minta dipuji. Itu namanya riya, dan riya adalah syirik. Lihat.
Macam mana Islam mengajar kita supaya murnikan tauhid. Lawan tauhid adalah syirik. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Akhwafu ma akhafu ala ummati asyirkul asghar." Yang aku paling takut menimpa umatku adalah syirik kecil. Nabi ditanya, "Ya Rasulullah, apa yang Tuhan maksudkan dengan syirik kecil?" Nabi jawab, "Asyirkul asghar huwa riya." Syirik kecil adalah riya. Kalau riya saja boleh menghancurkan amalan, padahal dia hanya syirik kecil. Macam mana kalau kita dalam hidup ini percaya ramalan ini, percaya ini, percaya ini, percaya ini tentang sesuatu yang akan datang? Hancur, musnah segala ibadat yang kita telah lakukan selama ini. Tak takut ke? Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Ustaz minta izin. Bukan minta izin untuk berhenti. Izinkan Ustaz untuk memperkatakan tentang tauhid, tentang akidah ini apa adanya. Apa yang Ustaz tahu. Kalau itu syirik, Ustaz katakan syirik. Izinkan, benarkan Ustaz untuk mengatakan. Anda setuju ke tak setuju, itu bukan urusan Uday. Hanya saja ingat, Uday akan kata sesuatu yang ada dalilnya dari Quran dan Sunnah. Kalau masalah amalan kita boleh berbeza pendapat. Apalagi Nabi punya sunnah. Ada yang dipanggil dengan ta'addudus sunan, berbilang-bilang sunnah Nabi. Orang itu baca selawat ini, orang itu baca selawat ini, orang itu baca doa iftitah yang ini, orang itu membaca doa iftitah yang ini. Selagi ada dalil dari Nabi, silakan. Tapi akidah tidak. Ustaz teruskan. Inilah sebenarnya matlamat utama manusia dan jin dicipta oleh Allah. Yaitu agar mentauhidkan dia. Beribadat hanya kepada dia. Tak percaya? Allah berfirman dalam surat Az-Zariyat 56. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Aku tidak jadikan jin dan manusia melainkan agar mereka beribadat kepadaku. Ibadat kepadaku. Apa makna ibadat padaku di sini? Kata ulama tafsir dan ulama akidah. Liya'budun dengan makna liwahidun. Liwahidun dengan makna agar mereka mentauhidkan aku. Murnikan tauhidmu. Jangan ada unsur-unsur syirik. Kalau ada unsur syirik, anda tak akan selamat. Memanglah di dunia sepertinya tak ada apa-apa. Tapi di akhirat, mustahil masuk syurga. Sebab syarat utama masuk syurga adalah tauhid. Apatah lagi, lawan tauhid adalah syirik. Syirik boleh mengakibatkan semua amalan yang kita lakukan, amal-amal saleh, hancur, musnah, tidak ada value di sisi Allah. Nanti kita akan baca ayatnya. Ustaz harap
Hadirin dan hadirat, para pemirsa dapat memahami hakikat ini. Itu sebabnya Ustaz tidak akan cakap cepat-cepat, buru-buru, tidak. Ikhlas. Ustaz dah tulis di sini, menurut ulama tafsir, perkataan liya'budun, supaya mereka beribadat kepadaku, maknanya, ini dia, terjemah maknawiyah. Apa dia tafsiran atau terjemah maknawiyah bagi perkataan liya'budun? Yaitu liwahidun, supaya mereka mentauhidkan aku dalam beribadat. Untuk memudahkan pemahaman, untuk memudahkan pemahaman atau memahami makna tauhid yang dimaksud, maka para ulama akidah telah membagi tauhid kepada 3 jenis. Ada namanya tauhid rububiyah, ada namanya tauhid asma wa sifat, dan ada namanya tauhid uluhiyah. Hati-hati hadirin dan hadirat sekalian. Terdapat di dalam masyarakat orang yang anti dengan pembahagian ini. Bukan saja tidak setuju, malah mempengaruhi jamaah masing-masing. Jangan dengar cakap ustaz itu. Mana ada dalilnya dari Nabi bahwa tauhid terbagi 3? Bila ikut, sesat. Malah ada di antara mereka yang begitu berani menuduh siapa yang percaya kepada 3 jenis tauhid ini sama dengan dia percaya kepada pahaman Trinity, 3 Tuhan, sebagaimana yang diyakini oleh orang-orang Nasrani Kristian hari ini. Lagilah jemaahnya semakin takut. Kita mau tanya kepada ustaz-ustaz tersebut. Pengetahuan seseorang tentang tauhid ada 3 jenis ini adalah diambil daripada terjemah maknawiyah, tafsir Al-Quranul Karim. Bukan datang dari mulut Nabi. Nabi tak pernah kata aqsamut tauhid salasah. Tauhid terbagi kepada 3. Tauhid rububiyah. Yang kedua tauhid asma wa sifat. Yang ketiga tauhid uluhiyah. Tak ada, memang tak ada. Tetapi pembahagian itu kita ambil dari firman Allah. Kita tanya balik kepada ustaz berkenaan. Ada berapa perkara yang boleh membatalkan salat? Tolong sebutkan kepada saya hadis Nabi. Perkara-perkara yang boleh membatalkan salat ada 13. Pasti ustaz tersebut tidak akan dapat menjawabnya. Susunan kata-kata tersebut. Perkara-perkara yang boleh membatalkan salat ada 13 dari Nabi. No, tidak akan jumpa. Tapi atas inisiatif ulama fiqh,
Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Hendaklah kamu salat dalam keadaan qiyam. Kalau tidak mampu, barulah duduk. Kalau tak mampu, barulah berbaring." Lalu diambil hadis sahih tersebut, jadikan dia sebagai rukun qiyam. Yang kedua, niat. Diambil dari hadis lain lagi, innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Sesungguhnya amal diterima berdasarkan niat. Seseorang akan memperolehi ganjaran sesuai dengan niatnya, lalu dijadikan sebagai rukun yang kedua. Ditambah lagi, mesti membaca Al-Fatihah setiap rakaat. Sabda Nabi lain pula, la salata liman lam yaqra' bi Fatihatil Kitab. Tidak sah salat orang yang tidak membaca surat Al-Fatihah. Bukan dalam bentuk sabda Nabi, perkara yang membatalkan salat ada 13, bukan. Tapi diambil daripada hadis-hadis yang berbeza. Atas inisiatif ulama fiqh ingin membantu orang awam yang tidak banyak mengetahui hadis sehingga mereka terbantu dan tertolong, baca kitab fiqh ada 13 perkara yang boleh membatalkan, perkara yang menjadi rukun dari ibadah salat. Begitu halnya dengan ulama akidah. Karena umat Islam banyak yang hanya tahu baca Quran tapi tak faham, maka ulama akidah tolong orang awam seperti kita sehingga dapatlah disimpulkan dari ayat-ayat yang mereka fahami, tauhid itu ada 3 jenis. Macam mana tidak disalahkan? Mengapa yang ini boleh, yang ini tak boleh? Allah Subhanahu wa taala berfirman. Nanti kita akan baca ayatnya. Okey, kita teruskan dengan penjelasan berikutnya. 3 jenis tauhid itu ialah yang pertama, tauhid rububiyah, yaitu apabila kita mentauhidkan Allah dari sudut perbuatan-perbuatan Allah. Dia mencipta, dia mentadbir, dia menghidupkan, dia mematikan, dia menolong, dia melihat, dia berkata-kata, dia mendengar. Semua itu adalah perbuatan-perbuatan belaka. Yang hanya mampu melakukan perbuatan itu hanya Allah. Bila ditanya siapa yang menghidupkan dan mematikan? Allah. Bila ditanya siapa yang mencipta alam ini, termasuk diri kita? Allah. Siapa yang mentadbir alam ini? Menurunkan hujan, gempa bumi, jerebu, tsunami, tanah longsor. Semua itu adalah kerja Allah. Seseorang yang apabila memiliki tauhid jenis itu, semua perbuatan-perbuatan itu hanya Allah sendiri yang mampu melakukannya. Bermakna dia telah memiliki tauhid rububiyah. Oleh sebab itu, hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang Ustaz sayangi, kasihi, hormati,
jangan sudah merasa bangga dengan hanya memiliki tauhid rububiyah. Jangan sudah merasa selamat sekedar memiliki tauhid rububiyah. Sebab tauhid tersebut juga diketahui, diyakini oleh non-Muslim. Tanyalah si Acong, si Sami, siapa turunkan hujan? Dia akan jawab dengan slangnya, Tuan Allah. Dia tak pernah cakap berhalanya yang menurunkan hujan. Siapa yang beri rezeki? Tuan Allah. Yang dalam bahasa kita, Allah. Kita tanya orang Hindu ke, orang Buddha ke, yang mempunyai agama bumi, lebih-lebih lagi kalau ditanya kepada orang yang beragama langit, seperti Yahudi dan Nasrani. Sebab mereka telah diajar oleh Nabi masing-masing, Musa dan Isa, bahwa yang menghidupkan, mematikan adalah Allah. Sekali lagi, jangan terlalu bangga apabila sekedar meyakini Allah itu ada, Allah itu Maha Pencipta, Allah yang menghidupkan dan mematikan. Jangan. Jenis kedua, tauhid asma wa sifat. Mentauhidkan Allah dari sudut nama-nama dan sifat-sifatnya. Al-Asma'ul Husna itu, Al-Aziz, Ar-Rahman, Ar-Rahim, Ar-Razzaq. Orang kafir pun percaya. Tanyalah orang Kristian, Tuhan Allah atau Tuhan Bapa yang kamu katakan, betul tak dia itu sangat adil? Betul tak dia itu sangat pengasih? Betul tak dia sangat penyayang? Yes. Lihat, orang kafir pun percaya dengan tauhid asma wa sifat. Walaupun barangkali tidak sesempurna keyakinan dan kepercayaan kita orang Ahlus Sunnah wal Jamaah, orang Islam. Lebih-lebih lagi tentang keesaan Allah. Mereka kata Tuhan itu tiga. Mereka reka-reka. Bukan begitu yang diajar oleh Nabi Isa. Yang diajar oleh Nabi Musa, Allah itu Esa. Itu sebabnya kalau dipadankan dengan pelajaran kita 2 hari yang lalu, hari Rabu. Maaf, minggu lalu. Hari Rabu yang lalu Al-Aziz. Minggu sebelumnya Al-Muhaimin. Al-Muhaimin itu bila dibawa kepada sifat bagi Al-Quran, Al-Muhaimin maknanya kayu pengukur, standard. Apapun orang-orang kafir kata, kalau dibawa Islam, dibawa pada Quran bercanggah, tolak semua yang orang kafir kata, yakinilah apa yang ada dalam Quran. Musyrikin mengatakan malaikat itu anak perempuan Tuhan. Kata Abu Jahal, Abu Lahab. Yahudi pula berkata Uzair itu anak Tuhan. Nasrani Kristian pula kata Isa anak Tuhan. Apa Islam kata? Qul huwallahu ahad. Katakan olehmu, wahai Muhammad, kepada yang bertanya, Allah itu Esa. Dia sumber segala nikmat. Lam yalid walam yulad. Dia tidak beranak dan tidak diperanakkan. Ini dia. Ini yang dipanggil dengan Al-Quran itu Muhaimin. Beruntung kita jadi umat Islam yang diberi oleh Allah Al-Quran. Itu sebabnya jawaban Ustaz semalam bahwa sedang beredar sekarang ini
Al-Quran yang dipalsukan. Ada 4 surah di dalamnya tambahan yang tak ada dalam Quran yang asli. Ada pula Quran yang lain dibagi secara percuma yang di dalamnya tidak ada ayat 51 hingga 57 dari surat Al-Maidah. Itu sebabnya mempelajari Islam berdasarkan Quran, lebih-lebih lagi pada akhir zaman, sangat mustahak. Sangat mustahak. Okey. Oleh sebab itu, lagi-lagi seseorang yang apabila mengetahui banyak nama Allah dan sifat-sifat Allah, jangan terlalu bangga, sebab orang kafir juga mempunyai tauhid jenis ini. Sebab mereka juga percaya Allah Maha Pengasih, Maha Penyayang, Maha Adil, Maha Pencipta, Maha menghidupkan, Maha mematikan. Nah, kalau begitu, Pak Ustaz, apa bezanya kita dengan orang kafir? Tauhid rububiyah lebih kurang sama, tauhid asma wa sifat lebih kurang sama. Pembezanya ialah terletak pada tauhid yang ketiga, yaitu tauhid uluhiyah. Nah, apa makna tauhid uluhiyah, Pak Ustaz? Ini dia. Mentauhidkan Allah dari sudut ibadat. Maksudnya setiap kita wajib beribadat hanya kepada Allah yang Maha Esa. Hanya Dia saja satu-satunya Tuhan yang layak dan berhak disembah, dan tidak sekali-kali beribadat kepada selain Allah. Yes. Tauhid ini pembeza utama Muslim dengan non-Muslim. Orang Islam dengan orang kafir. Karena mereka semua mendakwa Tuhan ada anak. Itu sebabnya dan rahasianya. Kalau ditanya mengapa, Pak Ustaz, Allah sebut dalam Al-Quran bahawa segala kebaikan yang dilakukan oleh orang kafir itu bagaikan debu yang diterbangkan angin. Haba'am mansura. Segala kebaikan orang-orang kafir di akhirat nanti bagaikan debu yang diterbangkan angin. Mengapa begitu? Diterbangkan sia-sia, tidak dinilai? Karena semua orang kafir ada unsur syirik. Syirik dari sudut mana? Syirik dari sudut tauhid uluhiyah. Ini yang Ustaz katakan. Perkara ini sangat mustahak. Sehingga Ustaz letakkan dia sebagai wasiat nomor 2. Murnikan tauhid. Pada umumnya semua umat beragama, ini penjelasan lebih lanjut. Pada umumnya semua umat beragama percaya kepada tauhid rububiyah dan tauhid asma wa sifat. Semua umat yang beragama, tak kira dia Muslim atau non-Muslim. Ustaz sebut semua umat yang beragama ya. Semuanya memiliki tauhid rububiyah dan asma wa sifat. Kecuali siapa Pak Ustaz yang dikecualikan? Ad-Dahriyun. Ad-Dahriyun yaitu orang yang tidak percaya kepada Tuhan. Golongan ateis, free thinker, komunis. Zaman dahulu disebut dengan Ad-Dahriyun. Ad-Dahr maknanya masa. Maknanya segala sesuatu tercipta
dengan sendirinya melalui proses masa. Hujan bukan Allah yang menurunkan, kata mereka. Air laut yang dipancar oleh terik matahari menguap. Uapan air laut itu membumbung tinggi, akhirnya jadi awan. Setelah awan berada di langit, berat mengandung unsur-unsur air, lalu jatuhlah butiran-butiran air itu. Itulah dia hujan. Dulu pelajar-pelajar kita di sekolah, hatta di universiti, diberitahu begitu. Orang yang berpahaman begitu tu dikatakan orang yang tidak percaya Tuhan. Orang Islam sungguh yakin, walau macam mana pun membumbung tingginya uap, kalau Allah berkehendak kawasan tersebut tidak turun hujan, hujan tak akan turun. Sama dengan keyakinan yang Ustaz jawab hari ini tentang bacaan Quran dan istighfar. Sila baca. Sudah menjadi sunnatullah atau ketetapan Allah, segala sesuatu berdasarkan sebab musabbab. Sebab musabbab pula terbagi dua. Ada sebab tabi'i, ada sebab syar'i. Ringkasnya, kalau haus minum. Setelah minum hilang dahaga, hilang haus. Yang menghilangkan dahaga bukan air. Peranan air hanya sebab saja. Bila lapar makan. Bila makan datang kenyang. Yang mengenyangkan kita bukan makanan, tapi Allah. Namun makanan diperlukan karena peranan makanan sebab untuk kenyang. Bila sakit, makan obat. Bila sembuh, bukan obat yang menyembuhkan tapi Allah. Namun demikian obat perlu dimakan. Yang kedua, sebab syar'i. Sebab syar'i maknanya sebab yang disebut oleh Allah dalam Al-Quran atau Sunnah. Antara lain ayat Quran. Antara lain zikir-zikir kata Nabi. Antara lain istighfar. Kalau kamu ingin supaya terhindar dari malapetaka, musibah, termasuk COVID-19, banyak-banyaklah istighfar. Sebab ayat Quran menyebut, kamu tidak akan ditimpa musibah selagi Muhammad ada di tengah-tengah kamu dan kamu beristighfar. Akhirnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam memberi komen. Berdasarkan ayat itu, ada dua yang dapat menghindarkan kamu dari musibah. Pertama, adanya aku di tengah-tengah kamu, maknanya aku masih hidup, musibah tak akan menimpa. Tetapi setelah aku tiada, aku wafat, tinggal hanya satu saja yang boleh menyelamatkan kamu dari musibah, yaitu banyak-banyak istighfar. Oleh sebab itu, bila ulil amri menyuruh kita membaca ayat Quran, membaca istighfar sekian puluh hari, tolong jangan pertikaikan. Sebab arahan itu bersesuaian dengan kehendak Al-Quran dan Sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan Ustaz telah jawab dengan panjang lebar di dalam kiriman pagi tadi. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ajaran Islam sangat cantik. Ustaz ulang sekali lagi.
Pada umumnya semua umat beragama percaya kepada tauhid rububiyah dan asma wa sifat. Semua umat yang beragama. Tadi kita dah sebut. Yang tak percaya hanya satu saja, ad-dahriyun. Orang yang tak percaya agama. Seperti komunis. Betul tak komunis berkeyakinan agama itu racun? Bagi mereka, segala sesuatu ini tercipta dengan sendirinya. Hasil proses masa. Itu sebabnya sejak negara kita cenderung kepada Islam, mula dia ajar anak-anak, murid-murid, walaupun hujan itu turun disebabkan proses ini, udara naik ke langit, kemudian jadi awan, awan bila berat akan jatuhlah bintik-bintik air, namanya hujan. Namun demikian jangan lupa anak-anak, turunnya hujan adalah atas kehendak Allah. Mesti dikaitkan dengan kehendak Allah. Sebab Allah Subhanahu Wa Taala sebagaimana disebut oleh Nabi, Masya Allahu kana wa ma lam yasha' lam yakun. Apa yang Allah kehendaki pasti terjadi, dan apa yang Allah tidak kehendaki pasti tidak akan terjadi. Berapa banyak orang-orang yang kahwin menginginkan zuriat, sekian orang, ternyata dapat sekian orang. Malah berapa banyak orang yang kahwin mengharap anak dan zuriat, sampai mati kedua-duanya tak dapat anak karena kedua-duanya mandul. Semuanya itu adalah di dalam ilmu Allah Azza wa Jalla. Allah Maha Pencipta, Allah Maha Mengetahui, Maha Penyayang dan lain-lain. Semua umat beragama tahu perkara ini. Tetapi mereka tidak percaya bahawa ini yang mereka tidak punya. Mereka tidak percaya bahawa hanya Allah saja yang wajib disembah. Dan dia tidak boleh disekutukan dengan apa dan siapapun juga. Padahal tauhid uluhiyah inilah tauhid yang paling dituntut kepada setiap manusia. Nah, setuju tak kalau Ustaz katakan tauhid uluhiyah ini sangat penting? Memang bagus kita belajar sifat-sifat Allah. Al-Asma'ul Husna. Kita belajar rububiyah Allah. Tapi apabila kesemua tauhid tersebut, rububiyah dan asma wa sifat, tidak diikuti dengan tauhid uluhiyah, musnah. Hancur semua amal salehnya. Nah, Ustaz buktikan. Al-Quran menerangkan bahawa kaum musyrikin, penyembah berhala, Abu Jahal, Abu Lahab, juga memiliki tauhid rububiyah. Juga mempelajari al-asma al-husna. Mereka juga menyebut Allah itu Ar-Rahman, Allah itu Ar-Rahim. Musyrikin Makkah, penyembah berhala pun percaya yang menurunkan hujan adalah Allah. Allah itu Maha Pengasih, Maha Penyayang. Ustaz masih teringat lagi, lebih kurang tahun 95. Lebih kurang 25 tahun yang lalu. 1995. Ustaz diundang untuk memberi ceramah kepada para ustaz seluruh Malaysia di satu tempat.
tak perlu Ustaz sebut tempatnya. Dia adalah program dari Kementerian Pendidikan zaman itu. Ustaz sebut tentang 3 jenis tauhid ini. Sehingga sampai ke peringkat Ustaz kata, Abu Jahal, Abu Lahab pun punya tauhid. Cuma terbatas kepada tauhid rububiyah dan tauhid asma wa sifat. Apa yang terjadi tahu tak? Ada dari kalangan peserta yang bertanya, Pak Ustaz, Abu Jahal, Abu Lahab pun ada tauhid juga kah? Ustaz jawab, iya. Ustaz bacakan ayat ini. وَلَئِن سَأَلْتَهُم مَّنْ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ لَيَقُولُنَّ اللَّهُ قُلْ الْحَمْدُ لِلَّهِ بَلْ أَكْثَرُهُمْ لَا يَعْلَمُونَ. Dan sesungguhnya jika kamu tanyakan kepada mereka, Nabi Muhammad, Allah suruh tanya kepada mereka. Siapa mereka? Dalam tafsir disebut musyrikin Makkah. Apabila kamu tanya kepada mereka musyrikin penyembah berhala itu, siapakah yang mencipta langit dan bumi? Tentu mereka akan menjawab, Allah. Katakanlah, segala puji bagi Allah, tetapi kebanyakan mereka tidak mengetahui. Betul tak musyrikin itu? Betul tak Abu Jahal dan Abu Lahab itu musyrikin penyembah berhala? Yang sangat anti dengan ajaran Nabi Muhammad yang membawa ajaran tauhid? Mereka ini yang menjawab, Allah yang mencipta langit dan bumi. Kita dah sebut tadi. Bila seseorang mentauhidkan dari sudut penciptaan, namanya tauhid apa? Tauhid rububiyah. Walaupun mereka menyembah berhala. Mengapa Ustaz berkenaan sampai bertanya begitu? Karena di dalam pondok-pondok kita tidak diajar pembahagian tauhid seperti ini. Itu sebabnya tidak mustahil mereka akan heran bila dikatakan Abu Jahal, Abu Lahab pun ada tauhid. Maksud kita tauhid rububiyah. Siapa mencipta langit? Mencipta itu rububiyah. Bukan bermakna kita mengatakan mereka akan masuk syurga. Sebab untuk masuk syurga mesti ada tauhid uluhiyah. Mudah-mudahan para jemaah sekalian dapat memahami maksud Ustaz. Nah, kita sampai ke bahagian terakhir. Oleh sebab itulah tauhid uluhiyah, ini tauhid yang ketiga yang sangat mustahak ini, disebut juga dengan 3 nama lain. Pertama namanya tauhidul ibadah, tauhid ibadah. Yang kedua namanya tauhidul matlub. Yang ketiga namanya tauhidul maqsud. Mungkin ada setengah jemaah tak biasa dengar istilah ini. Tapi bila memahami tauhid uluhiyah tadi pun dah cukup dah. Nama lainnya tauhidul ibadah, bagus juga kita tahu. Coba dengar definisinya tauhid ibadat. Tauhid dalam beribadat hanya Allah yang berhak dan wajib disembah. Itu maknanya tauhid kita. Ibadat hanya pada Allah, tidak pada yang lain. Dan ibadat ada macam-macam. Sila baca buku Akidah jilid 1.
ada ibadat lisan, seperti berdoa, mesti hanya kepada Allah. Ada ibadat hati, tawakal, takut, harap, hanya pada Allah. Itu namanya ibadat hati. Ibadatul mal, ibadat harta, termasuk zakat, sedekah, wakaf, infak. Mesti karena Allah, sebab itu ibadat. Dan terakhir, ibadatul badan, salat, puasa. Semua ibadat-ibadat itu mesti ditujukan pada Allah. Tauhid itulah namanya tauhid uluhiyah, yang nama lainnya disebut dengan tauhidul ibadah. Okey, yang kedua, tauhidul matlub. Matlub maknanya yang dituntut. Bahasa Arab, talib itu student. Bahasa Malaysia menuntut. Menuntut ilmu, talib. Englishnya student. Matlub yang dituntut. Dari kata talaba, menuntut, talib, orang yang menuntut, matlub yang dituntut. Nah, kalau begitu, apakah jenis tauhid yang paling dituntut oleh Allah agar kita miliki? Nah, tauhid yang paling dituntut dalam kehidupan manusia. Kalau tidak ada tauhid ini, jangan mimpi akan masuk syurga. Nah, tauhid yang ketiga. Nama yang ketiga bagi tauhid uluhiyah. Tauhidul maksud. Ini sudah jadi bahasa kita. Maksud. Matlamat. Tujuan, maksudnya. Apa tujuan kita dicipta oleh Allah? Kita dah baca tadi ayat 56 surat Az-Zariyat. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Aku tidak jadikan jin dan manusia kecuali dengan maksud, dengan tujuan agar mereka beribadat kepadaku. Dari sudut itu, maka tauhid uluhiyah dipanggil dengan tauhidul maksud. Tauhid yang dimaksudkan oleh Allah yang mesti kita miliki. Alhamdulillah, sedang elok 1 jam untuk kita bahas 5 muka surat ini. Ustaz yakin ibu-ibu dan bapa sekalian serta para pemirsa menginginkan sangat sebagaimana yang kita yakini sekarang ini. Supaya ibu-ibu dan bapa-bapa sekalian berwasiat, jangan sampai tak tahu menjawab bila anak cucu bertanya, apa maksudnya tauhid terbagi 3, Mak? Apa maksudnya tauhid matlub? Apa maksudnya tauhid maksud? Ustaz harap dengan penerangan tadi, clear bagi kita bahawa tauhid terbagi 3. Tauhid rububiyah, tauhid asma wa sifat, tauhid uluhiyah. 2 tauhid bersama ini, 2 tauhid pertama kita kongsi dengan non-Muslim. Yang tak ada tauhid ini hanya free thinker, atheist. Orang tak percaya Tuhan. Tapi umat yang beragama, mereka semua percaya. Hanya saja dengan kepercayaan tersebut mereka belum jadi Muslim lagi. Melainkan apabila mereka memiliki tauhid yang ketiga. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Tauhid uluhiyah yang sangat mustahak itu ada 3 lagi nama lainnya. Tauhidul ibadah, tauhidul matlub, dan tauhidul maksud. Mudah-mudahan apa yang kita sampaikan pada petang ini ada jugalah manfaatnya, sehingga kita dapat sebar-sebarkan kepada anak cucu, kepada kawan-kawan, supaya jangan terlibat dengan apa saja bentuk syirik. Kita berdoa. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma inna na'udzubika min an nusyrika bika syai'an na'lamu wa nastaghfiruka lika
wa nastaghfiruka lima la na'lam. Ya Allah, ampunkanlah dosa kami dan dosa kedua ibu bapa kami, dan cucurilah mereka rahmat-Mu ya Allah, sebagaimana mereka telah didik kami sejak dari kecil. Ya Allah, berilah kami pasangan hidup dan zuriat keturunan yang menyedapkan pandangan mata dan hati kami, dan jadikanlah kami pemimpin bagi orang-orang yang bertakwa. Ya Allah, kami mohon kepadamu agar dilindungi daripada perbuatan-perbuatan syirik yang kami ketahui. Dan kami mohon ampunan-Mu ya Allah, andai kata kami terlanjur melakukan syirik pada masa-masa silam sedangkan kami tidak mengetahui. Ya Allah, ya Tuhan kami, pelajaran kami pada hari ini lebih kurang 1 jam. Cukup penting untuk membolehkan kami mendapat redha Allah. Mudah-mudahan dengan memilikinya tauhid yang murni, kami dan anak cucu kami semuanya layak memasuki syurga-Mu. Birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma akhtim lana bihusnil khatimah wa la takhtim alaina bisu'il khatimah. Ya Allah, akhirilah hidup kami dalam keadaan yang baik, akhir dalam tauhid, akhir dalam amal saleh. Dan tolonglah ya Allah, jangan Engkau akhiri hidup kami dalam keadaan yang tidak baik, yaitu akhir dalam syirik atau maksiat. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.